Governu liuhusi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak kontinua mantein ho kandidatu ba Komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun, KAK, tanba ne'e lei KAK la halo revogasaun ka alterasaun difisil atu hili. Tuir Prezidente Komisaun A trata asuntu Konstituisaun no Justisa, Joaquim dos Santos katak, lei ba harii KAK hateten, komisáriu mandatu hotu loron 30, molok termina mandatu governu ho Parlamentu Nasionál, tenke hili ona komisáriu foun. Se la hili, bele rekondús komisáriu ezisténsia, maibé prátika loron 3 liu tiha, Parlamentu la konsege hili komisáriu foun. Informa Deputadu Joaquim dos Santos ba jornalista sira iha Parlamentu Nasionál Tersa ne'e. Ita tenke halo balansu, kualidade de valór, órgauns konstitusionais sira. Uluk kuandu hahú lei ne'e, sira proponente ne'e uluk ne'e, maioria momentu ne'e CNRT. CNRT, sin. Iha momentu ne'ebá. Momentu ne'ebá ha'u, sin, deputadu indivíduu la konkorda. Momentu ne'ebá sira ezije, i sira maioria sira aprova duni, ida regra agora. Aprova 49. Sin. Iha momentu ne'e ha'u fó marjen ona katak ne'e sei hetan difikuldade iha kandidatu. I loos duni. Dezde hahú lei ne'e moris ne'e, atu hetan de'it komisáriu ne'e, susar para mate. Iha momentu ne'e ami hanoin katak di'ak liu muda regra. Mas sira hanoin lae, sira dehan be, tenke hanesan ne'e, tanba ema ne'e tenke sira dehan be hetan konsensus para nivel forte, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Mas agora ita husu took. Juís konselleiru de'it, Parlamentu hili ho de'it maioria absoluta bele. Kompara ho komisáriu KAK ne'e, tenke ser ho 49 ne'e. Portantu, balansu de valór ne'e, tuir lei ne'e, la iha ekilíbriu. Haree husi grau de funsionamentu ne'e, juís konselleiru ne'e aas liu. Nune'e mós, segundu Vise Parlamentu Nasionál, Luis Roberto afirma, kona-ba komisáriu KAK sira husu para atu iha konsensus, tanba atu fortifika instituisaun hanesan ne'e, presiza kórum mínimu 49. Enkuantu komunikasaun meza Parlamentu Nasionál, tuir loos devolve kandidatu ne'e ba governu, hodi aprezenta kandidatu foun ka bele aumenta kandidatu, maibé governu la tahan ba kestaun ne'e, hodi mantein ho kandidatu ne'e, ne'ebé Parlamentu Nasionál mós labele halo buat ida. Kona-ba ita-nia komisáriu KAK ne'e, hanesan husi ami bankada KHUNTO ne'e, ami husu para atu konsensu, kria konsensu ida iha Parlamentu Nasionál. Sin. Tanba atu fortifika buat ida iha instituisaun judisiáriu nian sira hanesan ne'e, ita presiza preenxe kórum ne'e mais ou menus iha 49 pessoas ba leten, sin, ba leten. Para bele hodi fó lejitimidade ne'e di'ak ba ita-nia hanesan prezidente komisáriu ne'ebé foun. Maibé karik la iha, to'o agora la iha. I konsensus mós la iha. I foin daudaun ne'e mós, Parlamentu rasik kria projetu de lei ida atu halo alterasaun ba lei, kinta alterasaun ba iha lei KAK ne'e nian, iha artigu 7, artigu 9, atu halo alterasaun ba ida ne'ebá, maibé kórum funsionamentu mós la iha nafatin. I kórum deliberasaun, kórum funsionamentu iha, mas kórum deliberasaun la iha. Entaun la konsege atu halo alterasaun ba lei refere. Guilhermina Franco, STL News.